Яңы йылға яҡшы бүләк. Сибай ҡалаһының 8 йәш ғаиләһе торлаҡ шарттарын яҡшыртасаҡ. Кәңәшле ил тарҡалмаҫ. Ҡала хакимиәте башлығы оло быуын вәкилдәре менән осрашты. Һаумыгыҙ, эфирҙа яңылыҡтар хеҙмәте. Студияла Данил Алибаев. Бер олоны, бер кесене тыңлатты халҡыбыҙ. Ҡала хакимиәте башлығы вазифаһын түбәл бер ай башҡарып өлгөргән Рөстәм Авзалов ҡалабыҙҙың хөрмәтле граждандары менән осрашты. Йәмле табындағы йәнле һөйләшеү тураһында хәбәрсебеҙ Айгөл Хәмитова. Яңы йыл байрам алдынан ҡала хакимиәте башлығы Рөстәм Авзалов Сибайҙың почетлы граждандары менән осрашты. Осрашыу йәмле табын артында барды һәм башҡарылған эштәрҙе барлауҙан башланды. Рөстәм Авзалов ҡала менән түбәле бер ай етәкселек итә. Ошо ваҡыт эсендә күп тармаҡтар менән танышҡандан һуң ул ағымдағы йылға ҡуйылған бурыстарҙың үтәлеүен билдәләп үтте. Осрашыуға атҡаҙанған таусылар, төҙөүселәр, табиптар, уҡытыусылар һәм башҡа һөнәр йәлләре йыйылған ине. Рәсәйҙең атҡаҙанған мәҙәниәт хеҙмәткәре Дамир Ғәлимов, атҡаҙанған металлург Анна Суворова, транспорт хеҙмәткәре Сәфиулла Хасанов, иғтисад фәндәре докторы Зиннур Мөхәмәтов, атҡаҙанған төҙөүсе Әбүбәкир Рәсүлев, һаулыҡ һаҡлау алдынғы атҡаҙанған табип Римма Авзалова, почетлы төҙөүсе исеменә лайыҡ булыусы Эмиль Мәүлетҡолов, атҡаҙанған уҡытыусы Наталья Кадакова. Уларҙың барыһы ла ҡалабыҙҙың үҫешенә үҙҙәренең тос өлөшөн индергән. Абруйлы ҡунаҡтар үҙ сиратында көнүҙәк мәсьәләләр тураһында һөйләне, кәңәштәрен еткерҙе. Бер сәғәтлек әңгәмә барышында төҙөлөш, һаулыҡ һаҡлау, сәнәғәтте үҫтереү, йәшелләндереү кеүек темалар күтәрелде. Ҡала хакимиәте башлығы әйтеүенсә, бөгөн иң өҫтөнлөклө йүнәлеш ул сәнәғәт. Тап уның үҫеше ҡаланың иҡтисадын тотороҡло итергә һәм яңы эш урындары булдырырға булышлыҡ итәсәк. Осрашыуҙа ҡатнашыусылар социаль тармаҡты ла ситләп үтмәне. Медицина хеҙмәткәрҙәрен торлаҡ менән тәьмин итеү, йорттар төҙөлөшө кеүек мәсьәләләр буйынса Рөстәм Авзалов был йүнәлештә эштәр башҡарыла тип билдәләп үтте. Ошондай осрашыуҙар бай тормош һәм идара итеү тәжрибә алған шәхестәрҙең өлгөһө эшмәкәрлеккә тик файҙаға ғына тине ҡала башлығы. Бүгенге осрашыу минең өсөн бик мөһим булды. Сөнки беҙҙең Сибай ҡаланың абруйлы кешеләре үҙҙәренең булған көсөн ошо беҙҙең ҡалабыҙ матур булһын, ҡеүәтле булһын. Шуға бүгенге көндә, бүгенге көндә инде мин аларға матур һүҙҙәр әйтмәйенсә булмай. Беҙҙең бына киләсәк 2018 йылдың минең теләктәрем булды. Шуға аларға иң беренсенә һаулыҡ һәм сәләмәтлек теләйем. Осрашыу һуңында ҡала хакимиәте башлығы ҡунаҡтарҙы етеп килгән яңы йыл байрамдары менән тәбрикләне һәм киләсәктә лә осрашып тороу кәрәклеге тураһында белдерҙе. Айгөл Хәмитова, Радмир Иҫәнғолов, яңылыҡтар хеҙмәте. Яңы йыл алдынан 8 йәш ғаилә ҡыуаныслы бүләк алды. Торлаҡ проблемаларын хәл итеүгә йүнәлтелгән ярҙам танытмаһын уларға ҡала хакимиәте башлығы тапшырҙы. Йәш ғаиләләр өсөн ҡаралған дәүләт ярҙамы йыш ҡына күптәр өсөн ҙур проблема булған торлаҡ мәсьәләһен сисергә булышлыҡ итә. Ошо йүнәлештә республика программаһында ҡатнашҡан Сибай йәштәре араһынан 8 бәхетле пар ошо көндәрҙә тап шундай ярҙам алып ҡыуанды. Улар 2011-2015 йылдарҙа торлаҡ шарттарын яҡшыртыуға мохтаж булғандар һәм 2016 йылға тиклем балалары тыуған ғаиләләр. Йәштәргә тейешле танытмаларҙы ҡала хакимиәте башлығы Рөстәм Авзалов тапшырҙы. Бындай программаларҙы алып беҙ ҡыуанғанға бик шатбыҙ. Ҙур рәхмәт еткерәм инде Башҡортостан Республика хөкүмәтенә, Сибай ҡалаһы администрацияһына. Был беҙҙең өсөн ҙур плюс. Беҙ бик шатбыҙ был программаға ингәнгә. Бұл программаны беҙ малайбыҙ, беренсе улыбыҙ өсөн алабыҙ. Йәштәргә әйтәм килә, ошондай программаларҙы белегеҙ, тороғоҙ, уточнять итеп, ҙур ярҙам булып тора йәш ғаиләгә. Аллаға шөкөр. Йәштәргә тәғәйен ярҙам күләме республика бюджетынан бүленә. Уның менән торлаҡ алыуға бәйле төп бурысты ҡапларға йәки проценттарҙы ябырға мөмкин. Сибай ҡалаһында әлеге мәлдә торлаҡ шарттарын яҡшыртыу программаһы буйынса ярҙам алыуға 80 ғаилә иҫәптә тора. Гөлсәрия Әбилева, Ирина Оренбургина, Радмир Иҫәнғолов, яңылыҡтар хеҙмәте. Ирәндек боҙ майҙанында иҫтәлекле ярыш. Хоккейға һөйөү тәрбиәләгән билдәле тренер Вадим Невзоровты хәтерләп үткәрелгән ярышҡа Сибай командалары сыҡты.
Горняк хоккей командаһының алыштыргыһыҙ тренеры Вадим Немзоровтың беҙҙең арынан китеүенә лә 2 йыл ваҡыт үтте. Вадим Аркадьевич Силәбе хоккей мәктәбе тәрбиәләнеүсеһе. 2000 йылдарҙа ул Магнитогорскиҙың Металлург команда составында уйнай. Ә инде ғүмеренең аҙағына тиклем 2004 йылғы үҫмерҙәрҙе тәрбиәләй. Үҫмерҙәр командаһы республиканың балалар хоккей лигаһы чемпионы, төрлө спартакиадалар еңеүсеһе була. 2015-2016 йыл миҙгелендә Немзоров етәкселегендә команда Рәсәй, Урал һәм Көнбайыш Себер зонаһы беренселегендә сығыш яһай башлай. Еңеү артынан килгән еңеүҙәр барыһы яҡшы бара, әммә тренерҙың ҡапыл беҙҙең аранан китеүе уның коллегаларында тәрбиәләнеүселәрҙе лә бер аҙ албырлата. Шулай да хоккейсылар Немзоров мәктәбе үҙенең кимәлен һаҡлап ҡалырға тейеш дигән ҡәҙғи фекергә килә. Ошо йүнәлештәге сараларҙың береһе ул легендар тренерҙың иҫтәлегенә багышланған ҡала кубогы. Йылда турнирға күрше ҡалаларҙан һәм өлкәләрҙән командалар саҡырылһа, быйыл иһә ҡала кубогы өсөн тик Сибай хоккейсыларынан торған командалар көс сынашты. Ел һайын ошо турнирды үткәрергә тырышабыҙ, үтер тип уйлайбыҙ инде. Бөгөнгө турнирды беҙгә ярҙам итә үткәрер өсөн Сибай тау комбинаты, ҙур рәхмәт уларға. Финанс яғынан да улар беҙгә ярҙам итте. Һөҙөмтәлә турнирҙың еңеүселәре тип Горняк табылды. 2нсе урынды Газпром командаһы алһа, Поколение исемле яңы команда 3нсе урынға сыҡты. Айгөл Хәмитова, Алик Ҡадыров, Яңылыҡтар хеҙмәте. Ошоно менән яңылыҡтар хеҙмәтенең сығарылышы тамам. Изге көндәр теләп, мин һеҙ менән хушлашам. Һау булығыҙ.